originales, super sonido de Huancayo, del doctor Bernardino Serva Camayo. Y ahora, una vez más, con la productora audiovisual Hatun Pawal. Y saludamos a todas las alumnas y alumnos de la Escuela de Canto y Música Super Sonido de Huancayo 2025. ¡Cuánto cariño! Allí va llegando Crisólogo Torpoco Malpica y esposa Pilar Espinosa, junto a sus hijos Luz, Nelly, Mari, Edgar, Luis, Miriam, Ángel, Dani y Omar Torpoco. Con alegría, así bailando, Orlando López y esposa Adriana Jorge e hijos Luis, Roberto y Tiago. Nos gozamos y bailamos con Joel Omatana Salas y esposa Judy de la Cruz Ramos, siempre con la botica Dios me Farma. Super sonido de Huancayo.